ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу кхера шу, Делах кхера шу, шу ларло шу. Шу ларло шу, дукха хила долуш моттарах ларло шу, боху Дала. Шуна моьттуш долу моттар, шуна моьттуш долу моттар, дукха хила долу моттар, и къа хила хьакарорг ду шуна. ولا تجسسوا, вовшийн къил ма хийша шу. Тахана вайгахь хӀун карадо? Вай массо а саг вовшийн кӀел хиъна, вовшийн хӀун сакхт долу хьажа гӀерташ. И сакхт цуьнгара даларх ца тешаша, дегдийцича хӀун дара хьуна, доцург дуьйцуш. Даларх ца тешаш, иза хьаъ оьций, дуьйцуш самукъа а долуш, ца хууш волчунна цхьа хӀума алалц хьоьгу олуш. И дӀа а кхайкхош, дерг доцург дӀа тӀе а тухуш, шегара кхин а, йо, цо дӀа дуьйцучу кхо цо кхин а, шегара кхин а дӀа тӀе а тухуш. Иштта лолаха а, колаха а, вевзарг а, везарг а, тӀаккха вовшийн юьхь-дуьхьал нисвелча, къежа а къежаш, бийла а буьйлуш, дӀа букъ тоьхна валлалц, дуьнен тӀе мел дерг цунна тӀе дӀа тӀе а дуьйцуш. Вай тахана деш долчу ламазах, кхобуш долчу марханах, дешаш долчу Къуръанах, вай еш йолчу Ӏамалах пайда оьцур буй техьа вай, оцу тайпана вовшийн ирча а долуш? ولا تجسسوا, боху Дала. КӀел ма хийша вовшийн. ولا يغتب بعضكم بعضا. Шух цхьаболчара вукхарна гӀийбаташ ма дойла аш. ГӀийбаташ ма дойла аш, цунна тӀехь даа долуш долу хӀума дийцар ду хьуна иза. Цунна юьхь-дуьхьал ахь дийцича, цунна хала хетар долуш. И ду хьуна иза. Тахана гӀийбат деш верг, дерг дуьйцуш верг дика а волуш, хьол тӀедевлла-кх вай гӀуллакх. Дукхах болу нах доцург дуьйцуш дӀаарабевлла лелаш бу. أيحب أحدكم, шух цхьаннен дезар дарий, أن يأكل لحم أخيه ميتا, шайн вел Ӏуьллуш волу шайн вешин тӀера хьа а яьккхина, жижиг дакъа яар, и дезар дарий шуна, боху Дала? فكرهتموه, иза-м ца деза хьуна шуна. فكرهتموه, иза-м ца деза хьуна шуна, боху Дала. واتقوا الله, Шех кхера шу. إن الله تواب رحيم. Бакъволу тоба къобалдеш ма ву Ша, къинхетаме ма ву Ша. Цигахьа, тӀаккха тоба къобалдеш ма ву Ша, къинхетаме ма ву Ша аьлла, غفور رحيم ца олуш, تواب رحيم алар маьӀна хӀун ду? Оцу хьалха дагардина долуш долу къинош. И къинош сов чӀогӀа хьуна зедаш хиларах, сов чӀогӀа хьуна зедаш долу дела. ТӀаккха ГӀафур олучуьра Таввабун алар чӀогӀа ду боху цигахь. ХӀунда аьлча гечдеш ву аьллачул а чӀогӀа ду тоба къобалдеш ву аьлла, хӀунда аьлча цу юккъехь ду и гечдар. Гечдина хьан тоба къобалдеш ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Оцу тайпана. Цундела оццул чӀогӀа ца деза Далла вай деш долу и къинош. Оццул чӀогӀа деза Далла вай тоба а дина цу къинойх юхадерзар. ХӀунда? Шех кхера боху Дала, واتقوا الله, кхера шех. Муха кхера? Ма хийша вовшийн кӀел, ма де гӀийбаташ, ма де шайна моьттуш долу моттар хьаэций, цунах бакъдайна нахана тӀехь дийца а дуьйцуш, цунах харц цӀераш а йина, бӀехалла ма йийца. Жоп дала дезаш ма дуй, валлахӀи, ша багара арадолуш долу дош. Цу дашна жоп дала дезаш ма ду. Нехан хьакъ хьо хьарчахь, оцу хьокъана и стаг хьуна къинтӀера ца волу, Ӏадал ма дац, и къинтӀера ца ваккха.